Wayqi panaykuna, kay musuq wata 2026 wata ukhupi sutinka kunan wataka manan yachakunraqchu. Nuqa aswanpis nimushaykichis ñawpaqta ukhrimunqa kay Perú umalliq nimunqa hinaka nimushaykichis ñawpaqta kay fucking YouTube nisqapi manchata wakin redes social nisqapi imapunitaq kay wataq sutin 2026 watapi chayqa manaraq imapis kanraqchu chayqa nimuwaychis qankuna ichnachu chaykunapi ukhriña kay nimusqayman hina chayqa chayta nimushaykichis wakin nishu tapukamusharankichis imataq kay wataq sutin nispa tapukamusharankichis chayqa kunitan mana yachakunraqchu chayqa chayta nimushaykichis panaykuna. Sutaqanki musu chayqa suscribikuy, activa campanilla notificación nisqata chayqa tapukunanchis kama noqawanqa.